apullu aamma attulerluni. Seqernup kissalersup atsilerpa tassavormi upernalernera. Aallutsilernikuuara aallaaveqarlunga meeraaninniit tusarnaartakkannik isigisannillu. Isumaqarpunga tassanngaanniit aallaaveqartoq soqutiginnera tunngaviulluni pilersikkiartuaarneranut. Pilersortarnera. Tarnerma. Isumaqarpunga tassa imaappoq, assaqutarmiugama siullermik inoqarallarmat massakkut Sisimiormiuuvunga. Sisimiut pinikuugama. Tassani peroriartorama aallaqqaammut meeraaninniit nuannaartorisaqartorujussuugama nipilersortunik takusartakkannik ataasiakkaannguugaluartunik pingaartumik pattagiasartumik. Pattagisarpaluttumik tusagassaqaruma illup eqqaanukassaanga arpaannaq tusarnaartarlunga tassa igalaap eqqaanut pillunga silataani pillunga tusarnaartarpara soqutiginermik. Taava kingorna ima soqutiginnissimatigaanga tusarnaareerukku sakissakka pattagiasaliullugit nuiga qanga iginnguarsi pattagiasaasuusaartillugu nipiga. Tassa massakkumut nalunnginnittut taanna ilaatigut suli eqqaamasarpaat. Tamakkuninnga aallaaveqarpoq isigisannik tusagassannillu soqutiginninnera. Ilaquttaninngaanniit tassa imatut aallaaveqanngilaq imaluunniit aamma ilaquttani nipilersortartoqarpa? Paasiartorpara aatsaat inersimalerama paasillugulu. Aamma ilaqutaqarpunga aamma nipilersornermik ingerlataqartunik. Aamma siuaqarpunga sunaaffa aamma piginnaaneqartunik nipilersornikkut. Aatsaat tamakkua kingusinnakkut inersimasunngormat paasiartorpakka taamaattut. Aamma uanga nammineq eqqarsaatigisalerpunga imminut. Taava aamma immaqa qanoq, malitassannik immaqa aamma peqarsimavoq. Uanga kinguaajugama aamma immaqa malitassaqarsimavunga taamaattunik. Aamma taamatut nalilertarpara taamaattoqarsinnaanera. Meeraagallarama eqqaamasarpara unnukkut angerlarsimarujoortilluta eqqissiivilluta inimi isersimaarluta appisimaartoralugu assorsuaq taanna toqqissisimanartuusimavoq uagutsinnut. Tassuunartaatigut nuanneqaaq. Inuttut inuk saqqumilaanngitsorujussuartut uanga isumaqarpunga. Tunuarsimaartuuvoq. Imminut nittarsaattuunngilaq imatut. Uanga imaaliorsinnaavunga, pisinnaavunga allatulluunniit. Inunnguuna tunuarsimaartorujorujussuaq. Aamma nuimaniartuunngitsoq. Kisianni taamaakkaluartoq tassa piginnaaneqarfigisani taanna ingerlattuarpa? Tassa taamaappoq, piginnaaneqarfiginni taanna, piginnaaneqarfigivaa soorunalimi nalunngilarput. Akuersillatuaraangami piumaffigineqarluni appisimavataartarpoq assorsuaq nuannisartitsilluni illoqarfiup iluani. Nipilersorneq uagut ilaqutariit iluanni, isumaqarpunga uagutsinnut pingaartoq, tassami aamma nipilersorneq peqqinnartuummat. Uagullu nammineq ilaqutariinnerup iluani nipilersualaarneq atukulavarput qitornagut ilagalugit. Tassa imaappoq ilissi ataatassinninngaanniit nipilersorneq sunnertiffigisimavarsi, aamma ilissi taava qitornassinnut aamma ingerlateqqittutut immaqa pilerparsi. Suu, taamaappoq. Assut sunniuteqarsimaqaaq. Tassa eqqarsaatigissagutsigu taalliortarnera, erinniortarneralu. Imaannaanngitsumik uagutsinnut aamma immaqa taallaasa imarisai tunngavigalugit misigititsisarsimapput. Soorlu eqqaasinnaavakka angajoqqaanut qujassut, taanna assut uagut immaqa meeraanitta nalaani taalliarisimavaa. Assut imaqarpoq perorluni allaannginnami uagutsinnullusooq tunngatitaq. Upernalersuk nalunaaqutai qarsortalerput nalunaartutut. Nunarput kis Tusaalersoq najulerpat tassapullu upaloraarsuit. Maanga peqqaama 1958-imi. Qaqutigut nipilersuutinik taamanikkut sammisaqartarpunga. Annerusumik angalaneq imaani piniarneq aalisarnerlu ingerlannikuugakkit. Kisianni tassa taanna qimannagu soqutiginninnera suli tassuma iluani. Taava maaniilerama Sisimiuni ukiut marluk ataaserluni qaangiutiinnartoq nipilersornermut pulavunga. Saniatigut. Amerlumi taamanikkut qitittartut 60-ikkunni. Tassa aallartippunga taamanikkut pattagiasamik nipilersuuteqarlunga, nipilersortartut assigiinngitsut ilagisarlugit. Eqqaamalluarpara suli inuit kikkut taamanikkut nipilersoqatigisarlugit uggornaraluartigit massakkut inooqataanngitsut maani toqoreersut. Assut taamanikkut nipilersoqatigisarnerini taakkua ilisarisimalernikuuakka amerlumi nipilersoqatigisarlugit. Assigiinngeqaat inuit nipilersoqatigisartakkakka, nipilersoqatigiunnaartakkakka assigiinngitsorpassuupput. Aamma eqqaamavara amerlasoq sunniuteqarsimaqaaq ilumut uannut. Angerlarsimagaangama nipilersorianngillattuarniarlunga pigaangama oqaatigisinnaavara taanna, uninnganiallattuaraangama aallertoqartuaannartarpoq. Utaqqivaatsinnguaq qitinniartut. Imaluunniit nipilersortussat. Utaqqiinnarpaatsinngooq. Allatut ajornartumik tunniusimaffigigakku orniguttarpunga amerlagukarlugu nipilersoriartorlunga, pattagisartuiartorlunga. Nuannertaqaaq iserluni. Taama soqutiginnittunut tassa. Malunnarpoq inuit soqutiginninnerit qangarsuarli aallartinnikuupput tassa. Nipilersortarnerat soqutigisimavaat. Assut qujanarpoq taanna nuannerlugu iluani tuppallernera. Pisinnaanerugallarami uninngaveqanngivikkami. Assigiinngitsunik nipilersoriartarluni. Taava ukiut kingullerni ajoquteqaleriarami pingaartumik siullermik qitiminik marloriarluni suliaritinnikuugami. Aappassaaneerami sanngiinnerusutut misigilerami. Soorlu isigaata illuanut killaarluni. Aamma kikiaqarnermik. Mianersornartorujussuarmik suliarinikuugamikku kingullermik. Taavalu ukiuni ukunani kingulliunnerusuni aamma nutaamik aamma ajoquteqaleriarami suli aamma sanngiillinnerussutiginerusaminik. Qanoq taanna taaguuteqarnerput ajoqutaa taqaniit kolesteroli taamatut. Taqqami milittuungajattarneq. Taanna assorsuaq malunnarpoq imaat sanngiillissutiginerugaa, malunnaatiginerugaa. Kisianni qujanartumik qiimmassalaartarlugu periarfissat atorniartarpai. Aamma nikallorsaannaraanni inuk nikalloraluttuinnassasoq nalunnginnakku qiimmassarniarsarisaarakku. Ajuusaarneraluartumik nipilersorsinnaanikkut peqqutseqavissumik timikkut ajoquteqarama unitsinnikuuara nipilersortarneq. Inuppassuit suli taanna naluara ilarpassuisa. Taamaattumik oqarsinnaavunga nipilersortarneq akornuteqarlunga timikkut unitsinnikuuara, asornikuuara. Immiussisinnaaneq taamaallaat atorsinnaavara. Taanna oqaatigisaa ilumoorpoq aamma erinarsoqatigiinneq sungiusaasinnaalersimanera iluaqutigalugu nipilersortarninnullu sutaartitut massakkut ingerlappara. Erinarsoqatigiinneq sungiusaasarneq massakkut ingerlakkakku. Nipilersorneq qimavinngilat erinarsornerlu? Suu, ilaana, aamma ilimananngilaq qimavinnissaa peqqitsillunga, inuutillunga suli pisinnagaallartillunga. Suut ilisarisimasakka nipilersortartut assigiinngitsorpassuupput immikkut tamarmik nipilersoriaasillit. Kisianni immikkut una imaattorsinnaavara, Peter taasinnaavara pissutigalugu nipilersoriaasia, guitarertariaasia aamma nuannaartorisimavara. Siorna aamma saniatigut allamik nuannarisaqaraluarlugu nipilersornermik. Taamaalillunga rytmertariaasia aamma ilinniarsimavara ilikkarusullugu, taava taamanikkut immiussisalernitsinninngaanniit periusia ilarniartalernerullugu. Tassami aamma ilaatigut soorunami nalornisaratta uagut inuusuttuunitta nalaani. Taava rytmernera, qanoq rytmeriaaseqarnini aamma ilinniartitsissutigisarpaat ilaatigut immiussinerup nalaani. Taava iluatsittarlutik soorunami. Ukiut 80-ikkut ingerlaneranni nammineq peqaleriartuarnera tunngavigalugu misilerusutsassimavunga. Børneoptagerinnguamik akikitsumik pissarseriarlunga eqqaamavara fotoratigummi pisiaralugu, 250 koruunilik spulinnguaq. Tassa taanna misilittaatigalugu misissorlugu fire sporiugami. Misilittaatigalugu paasilerpara immeqattaarsinnaasoq, qalerisitsisinnaassoq. Tassa paaseriarakku erinarsoreerlunga guitariutigalugu pattillunga pilerpara immiussinnaallugit tusaajutigalugu ingiorsinnaallugu. Tupinnartutut soqutiginartutullu assorsuaq taamanikkut tusaqqaatigaakku takoqqaatigalugu tupinnarami assut taanna. Isumaluulerpunga arraat kisimiillunga imminut nipilersoqatigiit tusaasinnaalerpunga. Tassa tupinnartua siulleq. Iluatigisaatsorujussuullugu tassa taamanikkut soqutigalugu assut piviusunngortinniarsarilerpara. Tassa nunaga qimatakkut tamakkua taassunga immiutat raatiumilermata. Taamaalillugit immiutakka nammineq angerlarsimaffinni. Børneoptagerinnguamik annikitsunnguamik. Tassa raatiuminngaanniit tigunikuugamikkit immiullugit. Assorujussuaq taakkua aallaqqaatitut oqaatigisinnaavakka aamma raatiumiilerneriniit, tularsaalerneriniit, inupparujorujorujussuit malinnaalerput aamma aatsaat iluamik. Soqutiginnittut. Oqaatigisinnaavara ima soqutiginnitsigaat tupinnaannartumik soqutiginninnerit ima sakkortutigisimapput. Allakkat imaaginnavissut, tassa nipilersukkanik piumasut inuit. Tamanna tamanna Kalaallit Nunatsinni nunaqarfiit, illoqarfiit. Soorunami atortoqannginnama, ataasiakkaannguit taamaallaat ilaatigut oqaatigut nassittarput. Meeraagallarattali peroriartorpugut nipilersortuartoq tusarnaartarlugu parnersunngikkaangami. Immiussarisimasaminik parninik nussuerujoortoq. Tusarnaartuartaratsigu peroriartornitsinni sunniuteqataanngitsuunngilaq nipilersortalersimanitsinnut. Taava aamma tassa ilinniartittarpaasi? Tassuuna immaqa nammineq uanga oqassaguma immaqa ilinniartitsinerusuppallaarneq ajorpoq. Immaqa soorunami arlaatigut nalernisaqaraangatta aperigaangatta nassuiaanniartarpaatigut imaasioruit ilikkassavat aamma taamaattarpoq. Tassa soorlu Mikaeli oqaatigereeraa meeraanitsinniilli nipilersorneq tusaajuartaratsigu. Aamma uanga eqqaamalluarpara tamanna meeraaninniilli, qaatuppunga ataataga nipilersortoq tusaajuartarlugu. Taavalu massakkut nammineq pattagissamik atuilaarsinnaallunga aamma taamatut oqaatigisinnaavara. Mikaeli oqarmat una imatut ilinniartingaartarsimanngikkaasi illimmi qanoq tamanna misigisimaviuk, ilinniartinneqartarpit? Ilinniartinneqallattaarpunga suu. Nalornigaangama ataataga aperisarpara. Taava qanoq namminerlu pattakkaangami qanoq patiffiup atornera marsimisaarlugulu ilinniarfigeriortarpara. Taava paatsiveerukkaangama ilinniartittarpaanga suna qanoq iliornerluni. Misissoq nuanninngortumik inuunermut peqqissinnartumik ataguli misiligukkullannguaq utaqqiuk peqqissivillutit nuippatit seqernup aamasup nuanningaartoq misigissavat. Ataguli misiligukkullannguaq utaqqiuk peqqissivillutit nuippatit seqernup aamasup nuanningaartoq misigissavat. Taalliorneq samminiaqqaalerakku, siullerparpaamik. Isumaqarsimanngikkaluarpunga piviusumik ingerlattualassallugu. Kisianni paasisimavara taalliortaleriarama sunniutaa iluaqutaajartortoq inunnik paasiartorpara. Tassa imaappoq nammineq aalajangersimavunga imatut taalliorneq uanni soqutiginarnerusoq taavalu inuit soqutigisaat tunngavigalugit taalliortarneq imai taavalu erinniortarneq ingerlatissallugit. Soorlu nunamut imaluunniit piviusumut tunngassuteqartut, nunarsuarmi pinngortitamut tunngassuteqartut alianaassutsimut imaluunniit qanoq. Sunut taamatut taalliorniakkajuttarama inuit misigisassaanik kialluunniit inuit misigisinnaasaannik. Immikkoorutissaqarnguatsiarpoq taanna. Taamaattumik imminulluunniit ilaanneeriarlunga akuttugaluartunik imminut sunnersinnaasarpunga oqaasertannguit arlaannaatigut. Tassa imaappoq misigissutsimut tunngasarmat. Misigissutsit taassuma uanga aamma misigisitsisinnaasarmanga. Uffalu taalliarigaluarlugu. Aamma soorlu assersuutigalugu immaqa massakkut nuannarineqartorujussuaq ullaanngooq. Soorlu tamakku assersuutigalugit pinngortitap misigisitsisinnaanera. Tassa inummut tussinnaasut. Taamaattunik inuit misigisinnaasaannik taalliorneq ingerlattarpoq. Tassa peroriartornitsinni immaqa tusaajuartarsimagatsigu taanna nipilersoriaaseq uanga nangittutullusooq ippara. Tassa allanngortikkuminaatsittorujussuuara imerniartarfinni nipilersortarninni nipilersoqatigisartagara tamakkua inuusuppalunnerusunik oqarfigisarpara illit tamakkuninnga atuiniarit uanga allanik atuisassaanga. Nuanneqaaq peroramik paasilerlugu aamma kingornussatullusooq ingerlatilermassuk nipilersorneq. Nuannersorujussuuvoq taama takusaqartalerluni. Aamma immiussisarlutillu ilai. Taalliorniakkujuttarlutik. Anaanartik soqqoqqunnaramikku malinngikkaluarpat. Nuannaarutigisaqaara imaat. Takussutissaqarmata angummik mikinerminninngaanniit isigitittuarmatik taamatut. Soorlu soqutiginnilersimaneri nipilersornerup tungaanut. Oqarsinnaanngilanga, piviusumik sunnerniarsimallunga oqarsinnaanngilanga, kisianni namminerlunga uanga peroriartornerini meeraanerini malinnaaffigigakka soqutigisaqarnersut nipilersuutinut. Tassami aamma tusaajuaramik. Nipilersuutinillu aamma isigisaqartuarlutik nammineq atoriaannakkaminnik. Qujanartumik peqarusaartuartarama. Taanna isumaqarpunga iluaqutigisimagaat tusaasaqartuarnertik taavalu aamma tigoriaannakkaminnik peqarnertik. Taamaalillunga malinnaaffigilersimavakka soqutigisaqartut ilai. Taamaalillutik immikkut sungiusarnermik aallutinngikkaluarlugit malinnaaffigilluinnarlugit kikkunuku piginnaaneqarput soqutigisaqarpat. Taamaalillunga malittarakka. Malinnaaffiginiartarpaatigut, arlarput sumi arlaannik soqutigisaqarpat tapersersuiniartartuuvoq. Aamma oqaloqatigalugu ammasorujussuulluni. Aammalu oqaaqqissaariniartarluni immaqa imatut ilioruit ajunnginneruvoq. Tassuunartaatigut uanga malugisarpara taamaattuusoq. Aamma erinarsorlutaluunniit arlaannik ullorsiornitsinni malinnaaffigigaangamisigut tulluusimaarnartumik qungujuttaramisigut tassa nuannersortaa. Nipilersornermut soqutiginnikkiartuaqqaarnera malinnaaffigalugu eqqarsaatigileraangakku. Tassanngaannerpiaq aallartikkakku taamaattuullunga ila immaqa tusaqqaarsimasakka tunngavigalugu immaqa pulasimavoq. Taavalu pissusera uanga taanna nipilersoriasera taanna pullavigilluarsimallugu. Isumaqarpunga tunngaveqarlunga taanna pilersissimallugu. Nammineq uanga pigerusukkakku taanna pigissavara. Inunnik allanik soqutiginarnikkaluarpalluunniit immikkoorutigivassagakku taanna ingerlakkusuppara. Tassa taanna immikkoorutigaara. Qujanartumik inuppassuarnik pingaartumik inersimanerusunik. Aamma meeqqat ilaasa ilarpassuit soqutigaat. Pingaartumik pinnguartuleraangat peroriartulernerminni aatsaat paasiartortaramikku soqutiginileriartuarneq silutigalugu. Taanna nuannersorujussuuvoq taava misigisarluni. Pinnersingaarlutik naasunnguit nunaminnaalluarumaarlutik taakkuujumaarput inuit isaanni pinnersingaartut aasaq.